Déi gréisste Success Story vun Europa steet aktuell um Spill. Ech schwätzen natierlech vu Schengen. Lëtzebuerg läit am Häerze vun Europa an d'Grenzen zu Däitschland, Frankräich an der Belsch existéieren eigentlech just um Pobeier. Ech selwer sinn an enger Grenzgemeng zu Däitschland opgewuess An déi oppe Grenzen am ganze Schenge-Raum gehéieren zur DNA vu menger ganzer Generatioun. Loosst eis elo net e Schréck no hanne goen an nees zouloossen, datt nees artificiell Bannegrenzen am Schenge-Raum entstinn. A loosst eis dofir suergen, datt Schengen eng Success Story bleift, och fir de véierzegste Gebuertsdag d'nächst Joer. Mir als csv sti fir Schengen, fir en Europa ouni Kontrollen u Bannegrenzen. D'Baussegrenze vun Europa musse verbessert ginn, musse gestäerkt ginn, fir datt eebe keng Kontrollen un de Bannegrenze vun Europa musse gemaach ginn. Mäin Engagement als Inneminister besteet doran, reegelméisseg Kontakt mat de Kolleeginnen a Kolleegen aus deenen anere Länner opzehuelen, fir hinnen ëmmer erëm d'Wichtegkeet vu Schengen duerzeleeën, d'Wichtegkeet och fir déi 225.000 Frontalieren, déi all Dag op Lëtzebuerg schaffe kommen an déi mir och brauchen, fir datt déi net am Stau stinn, fir datt déi schnell a séier kënnen op hir Aarbecht kommen. Mir kënnen net zouloossen, datt d'Grenzkontrolle weider gefouert ginn. Schengen is alive a mir däerfen net zouloossen, datt erëm Barrièren an de Käpp vun de Leit entstinn.